Kempot así, ar kessú Arkanor maze zaiyóre jihad gorér né náki nogorér? Nomator ká gorér né náki nogorér? Añárar mujahidin báiyain ókkole Arkanor maze zaiyóre bukor taza rokto der né náki noder? Soón na, edin né uggwá hóbor faiyón de né, Hafez Yasin, zibáre Cérafarar maze dóri dilo de, uggwá Nur Alom hoó de íbaye, e fua íbaye nizor zannán di félaidde, hallá bóli, Allar kolimaré bulondó goríbolla, Allar zibá añárar dórmo, Islam dórmo asé, íbaré bulondó goríbolla, maa bóinaindor bodola loibolla, endilla onor nizor dec hásil goríbolla bóliyóre nizor foran dito giyé de. Báiyain, úne añárálla bóliyóre foran dito giyói, añárattún eçé tákiyóre, añárattún tarár fúañti zuk dibolla cectha gorá foribó né náki noforibó? Allah pak قابل احترام حضرات علماء کرام، مربیان اعظام، Allah pak Porwardegare Alamor láko kuthi cúkor, ze Allah pak Porwardegare Alome añára foittek zonore kessú Kuran ar hádisor hotá hoibálla ar fúnibálla ze toufik diyé, yíanottú añára foittek zon ekbar eklasor sáte boro awaze kolimatus cúkur adai gorí, alhamdulillah. Awaz aró boro ówa foribó, boro gorí hoi, alhamdulillah. Házar házar durud ar salam tajedare Madina, jigar gushaye Amina, Sayyidul Anbiya, Imamul Anbiya, Khatamul Anbiya, Ashraful Anbiya, Afdalul Anbiya, Shafiul Muznibin, Sakiye Kauthar, Shafiye Mahshar, do jahan ka sardar, Aqaye Namdar, Madinah ka tajdar, Hozrote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore. Kuran ar hádisor mojlisor maze aile bála lage né náki háraf lage? Mato. Bála lage né háraf lage? Bála lagile yián imanor pawar asé de yiánor ekkán dolil. Ze somosto báiyain rasta boiçá asé, báiyaindóre yó dawot diya zar Kuranor mojlisor maze aibálla. Allah pak Porwardegare Alome formadde, imandar ókkolor uore zettót maze bóle Kuranor ayat ókkol telawot gorá zai, imandar ókkolottún bóle mojlisor maze aibálla mone hoó, tarár iman bari zagói de tollai. Allah formadde, وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Zettót maze bóle imandar ókkolor uore Kuranor ayat ókkol telawot gorá zai, زادتهم إيمانا, tarár iman bari zai. Subhanallah hoó na bái. Tarár iman bari zai. Iman bari zagói mani iman ekkánottún diyan ói zagói de no. Imanor pawar bari zagói. Imanor pawar, imanor cókti bari zagói. Ehón tollá bóli añára zetará musolman báiyain así, mojlisor maze aibálla cectha goijjúm. Allah pak Porwardegare Alom añárar báiyain zetará aái fariyóre no aiyédde asé, taráre mojlisor maze aái faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoó amin. Allah pak Porwardegare Alome aññí adde onoré kiyólla foida goijjé? Duniya yíanor maze Allah aññí adde onoré foida goijjé de Allar ebadot goríbolla. Hár ebadot goríbolla? Allar ebadot goríbolla. Allah pak Porwardegare Alome formar, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah formadde, Aññí insán zati ar jinnat zati iínoré foida goijjí dé cúdu añár ebadot goríbolla. Hár ebadot bóle? Cúdu Allar ebadot goríbolla insán adde jinnatoré foida goijjé dé. Tobe ebadot goríbolla foida goijjé dé óile aññí adde onottún fecáb faihana goríbar ekkán zorurot asé né náki nái? Leftinor bútore golile honókiye ebadot gorí faribó ná? Mató na. Faribó ná? Leftinor bútore goliyóre Kuran Córif telawot gorí faribó ná? Leftinor bútore goliyóre honókiye ar durud córif fori faribó ná? Te éñtte ki goríba? Allah to cúdu ebadot goríbolla fatáiye bóli hoór. Éñtte ki goríba? Yían to ebadot noboner fálla tóile. Leftinot golile yían to ebadot noboner fálla. Hoóde noó, nobir torikaye zodi honókiye leftinor maze goille dé óile, zetukkún leftinot tákibo, etukkún Allar ebadot goijjé dé dún sóob faibo. Subhánallah hoó na. Leftinot golibar cómot maze bam théngan diyére golibo, dua fori golibo. Leftinot golibar cómot dua íba ki dua? Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ibá fori golibo, bam théng di golibo. Yar bade neelibar cómot maze dhen théngan di neelibo, gufranaka alhamdulillahilladhi adhaba annil adha wa afani. Ei dua foriyóre neelibo. Allah pak forwardegare alomor nobiye formadde, zetún leftinot accíl, etukkún foijjonto ebadot goijjé dé dún sóob faibo bóle. Subhánallah hoó na bái. Allah sailé di fare né náki no fare? Fare né náki no fare? Allah becók fare. Ehótalla Allah formadde, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah formadde, aññí insán ar jinnat zatire cúdu mattro añár ebadot goríbolla bóliyóre foida gorílam. Toi hísafe añárattún Allar ebadot gorá foribó né náki no foribó? Allar ebadot gorá foribó né náki no foribó? Añárar Ruáingga zati zetará así, Ruáingga zati ókkol ei rifuzi kemfor maze añára honómikká dára tuwai no fai fán, rasta tuwai no fai fán ói giyói dé. Allah pak forwardegare alome añárare boro dóronor foríkkar maze félaiye, emtahánor maze félaiye. Añárattún emtahán yíanor maze fas ówa foribó né náki no foribó báiyain? Fas ówa foribó né náki no foribó? Becók fas ówa foribó. Ehótalla añárattún emtahánor maze zodi fas óito mone saá dé óile, añárattún Kuran ar hádis mozin solonnán zoruri. Kuran hádis mozin añárattún sola foribó. Kemfor zibon yían ekká hoctho óileyo mani loiban. Kemfor zibon yían ekká hoctho óileyo Allah añárare musibotot félai diri, kintu Allah bóle zaré beci muhábbot goré, taré bóle musibotot félai. Subhánallah hoón. Allah zaré beci musibotot félai, taré ki goré dé bóle? Muhábbot goré dé, bálair erada goré dé. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, "Man yuridillahu bihi khairan yusib min." Allah pak forwardegare alom zar loiyóre bóle bálair erada goré, taré bóle musibotor maze félai, taré bóle musibotot félaiyóre bálair erada goré. Musolmanor jamaat ól, añárattún uggúa mone mone sual, Allah musibotor maze félaiyóre kibábe bálair erada goré? En hoiyóre zodi honókiye sual goré dé óile taré juab di diban, taré juab diban dé hondilla hoi faro? Allah musibotot félaiyóre keén bálair erada goré? Musibotor maze fori baade manúic bóle tin dhoilla ói zai. Musibotor maze foriyóre manúic hó dhoilla ói zai, hoón sai bái? Tin dhoilla. Mata foribó onorattún, hó dhoilla? Tin dhoilla. Kessú manúic asé dé musibotor maze fori baade Allah pak forwardegare alomor dorbaror maze cúkuriya yó adai gorí. Abar baade manúic íba musibot yíanor maze sobor gorí táke, cúkuriya yó adai goré, sobor adai goré. Dui nombor fathi óilde musibotor maze fori baade sobor gorí táke, kintu cúkuriya adai no goré. Tin nomboror maze manúic óilde musibotor maze fori baade sobor no goré, Allar cúkuriya adai no goré. Musolmanor jamaat ól, musibotor maze fori baade Allar cúkuriya adai goré, Malik, ó Allah, tui añáre gazzot diyóde sáti bóli sipu biyaram di fariti. Ó Allah, sáti bóli tui añáre kensar biyaram di fariti, sáti bóli alsar biyaram di fariti. Ó Allah, tui gazzot diyóde tor hañsé házar házar lokkó lokkó cúkuriya. Dui nomboror maze Allah, tui musibotot felaiyóde añí sobor gorí tákiyum. Ó Allah, tor naformani no goríyum, tor musibotor maze sobor gorílam. Manúic íba cúkuriya yó goré, sobor ó goré, ek nombor fathi. Dui nomboror maze fathi óilde musibotor maze fori baade ene sobor gorí táke, kintu manúic íbaye cúkuriya adai no goré. Musolmanor jamaat ól, en no hoi, ó Allah, tui gazzot diyóde tor hañsé beci cúkuriya, en no hoi. Ó Allah, sáti bóli añáre sipu biyaram di fariti, en ten hoiyóre cúkuriya adai no gorí. Kintu sobor gorí táke, ene nizam mari táke, cúkuriya adai no goré de asé, kintu sobor gorí táke, dui nombor fathi. Tin nombor fathi óilde musibotot fori baade cúkuriya yó adai no goré, yar baade musolmanor jamaat ól sobor no goré, aró Allar dorbaror maze hoóde, ó Allah, gazzot dibálla añáre no faiyóde, folanar maze lokkó lokkó thiañr malik, ó Allah, tar maze honó fuaindottún gazzor nái, tar maze honó fuaindottún endilla hácani udda nái, añár maze agami háliya, agami háliya ki loiyóre bazar goijjum sinta gorír, agami háliya bazar ki loi goijjum, thiañ foicá nái, tarfore yó añár maze tinnúa fuattún gazzor uiththé de, ó Allah, tui añáre loi ducmoni goródde falla. Cúkuriya yó no goré, sobor ó no goré. Musolmanor jamaat ól, muhaddisine keram óle formadde, ze maincé bóle musibotor maze fori baade Allar cúkuriya adai goré, yar baade sobor gorí táke, musolmanor jamaat ól, muhaddisine keram óle formadde, Allah pak Porwardegare alom manúic íbar uore bóle especial bábe rahmot nazel gorí. Zibá ei musibotot fori cúkuriya adai goré, sobor ó goré, especial Allah ki nazel gorédde bóle? Rahmot nazel gorédde, musibotot fori cúkuriya gorí faillé, sobor ó gorí faillé. Musolmanor jamaat ól, dui nombor fathi zibá ei cúdu sobor gorí táke, Allar hañsé honó cúkuriya adai no goré. Muhaddisine keram óle formadde, manúic íbar uore bóle Allah rahmot nazel no goré, kintu bóle Allah musibotot felaiyóre manúic íbar guná maf goré. Musibotot felai ki maf goré? Guná maf goré. Foillar gor uore ki nazel goijjé Allah? Rahmot nazel goijjé, saiyó. Yar baade tin nombor fathi zibá ei Allar hañsé cúkuriya adai no goré, yar baade sobor no goré, manúic íbare bóle Allah pak Porwardegare alome Allar naformani gorédde íntun firi aiyéne forikká goré de. Hon saitele, musibotot fori baade zodi Allah rahmot nazel gorédde óile bálai né náki burai? Mató na, bálai né burai? Bálai. Etolla Allar nobiye formadde, "من يرد الله به خيرا يصب منه." Allah bóle zar loiyóre bálair erada goré, tare musibotot félai. Dui nombor fathi zibár uore Allah rahmot nazel no goilleyó guná maf gorér, musibotot félai. Guná maf gorani yián ki bálai náki burai? Mató na, bálai né burai? Bálai. Tóile ei hísabe Allar nobiye hoódde, Allah zar loi bálair erada goré, tare musibotot félai. Tin nombor fathi zibá Allar cúkuriya adai no goré, Allar hañsé sobor no goré, manúic íbare Allah pak Porwardegare alome gunáttun firiyóre Allar formanbordar mikká firi aiyéne uggúa ektiyar dede, uggúa cómoi dede. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر. Allah formadde, ítarare cóñço cóñço azab diyóre, aññí añár mikká firi aiyéne, añár formanbordarir mikká firi aiyéne, añár naformani sári dene saide. Honó uggúa manúic zodi mosibotot foriyóre, Allar naformani sári di, Allar formanbordarir mikká aái faijjé de óile, bálai né burai? Mató na, bálai né burai? Bálai. Etolla Allar nobiye formadde, من يرد الله به خيرا يصب منه. Allah bóle zar loiyóre bálai irada goré, taré bóle mosibotot félai. Subhanallah, fán na bái. Ei hísabe añára ehón cánti né mosibotot? Mató na, cánti né mosibotot? Añárattún mosibotot fori baade hon fathit óito mone sar? Hon nombor fathit óito mone sar? Hon sai? Ek nombor fathit. Allar cúkuriya ada gorá foribó, Allah sáti bóli. Tulatulir gúnore berac fér goráiye de endilla gorí berac fér gorái fatti no gorós, cúkuriya. Ó Allah, dui nombor maze Allah, tui añárare eçé kemfor maze raikkós de, honó boitta goríyore tui Allar formanbordari gorí faridde, tui Allar ebadot gorí faridde, yián Allah bóli tor hañsé añára sobor gorí tákir. En hoói zodi sobor gorí faille, Allah añárar uore rehmot nazil goríbo. Subhanallah, fán na bái. Ei hísabe mosibotor maze sobor gorí faribá né, incállah? Allah pak forwardegar alom ei mosibotot felaiyóre bálair erada goré de, e hádis ibár matahétor maze uggúa mesal dedde muháddisine keram ókkole, mosibotot foriyóre Allah keéngorí bálair erada goré de, añárattú buzónot no aiyér de, Allaye keéngorí bálair erada goijjé de sóna. Musolmanor jamaat ókkol, e óite prai 200-100 bosór age bóli, uggúa ba kafela bóli sódori goróinna bebsayi ókkol 12 zon bóle bidecor maze bebsa goríto. Hozon bái? Mató na, hozon? 12 zon bóle bidecor maze bebsa goríto. Fottek bosór bóle bebsa goríbolla malolla soli zai. Arek din na bóle onor mosjidor maze imam sáhebe bóle onor hádisor maze boyan gorédde bebsa gorón boro ebadot. Bebsa gorón ki? Boro ebadot. Hádis corifor maze asé. Allar nobiye formadde, التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. Allar nobiye formadde, ó somosto bebsayi ókkol, tajer ókkol, sódori goróinna, ze somosto sódori goróinna ókkole sodakotir sáte, asá hotá hoi hoiyóre, amanotdarir sáte zetará bebsa goríbo, Allar nobiye formadde, manúic únore bóle kiyamotor maçor maze Allah pak forwardegare alom nobi ókkolor fuáñti hácor goríbo, siddikin ókkolor fuáñti hácor goríbo, cuhada keram ókkolor fuáñti hácor goríbo, sóittobadir sáte bebsa gorí faijjé de óile. E hádis bóle mosjidor maze boyan gorédde imam sáhebor fokkottún uggúa amir sáhebe fúnilo, íbaye hoódde bóle, aññí yó bebsa goríbolla cesta goríyum bóli hoi, 12 zon bebsayir fuáñti maincóttun thiañ foicá loiyóre bóle bebsa goríbolla bóli tarar fuáñti bidecor maze soli zar. Ki goríbolla? Bebsa goríbolla. Mosibotot félai Allah bálair erada gorí de yián deháidde onoráre. Musolmanor jamaat ókkol, bebsa goríbolla bóliyóre bidecor maze soli giló. E zomanar maze but loiyóre mal ana niza gorí, to ehóno but loiyóre bidecottún mal ana niza gorí. Musolmanor jamaat ókkol, íba yó bóle utarar fuáñti mal kiniyóre, eki buçor maze, ekkán buçor maze ehón 13 zon bebsayi ókkolor mal tulilo. Hozon bebsayi? Mato, hozon? 13 zon. Age accíl 12 zon, ehón íba edde milla edde hozon óiyo báiyain? 13 zon bebsayi óilo. 13 zon bebsayi bekkúne bóle buçor maze mal tuli baade, age 12 zonor mal loiyóre aitó de tolla, but bóle hono doronor somossa dahá no de. Aziya zettót maze 13 zon bebsayir mal tulilo, but bóle onor Atlantik mohasagor, bahara doriyar maze zettót maze aiyóre foóñsce goi, buçor serainga ziba asé, íbaye hoódde bóle, hóde buçor abasta beci háraf. Buçor abasta beci háraf. Aziya but dhufi zaiboi de endilla ekkán alamot dahá zar. Ónora bebcayi ókkolor bútottún honó ekzon bebcayir mal félai diya foribó. Ar noóile bud dhufi zaibou de endilla dahá zar. En zettót maze hoiyé bóle 12 zon bebcayi bekkúne hoódde, hoóde amir sáheb zibá bebca goittó aiccé, íbar mal ín félai diya foribó. Íbaye hozzo gorí loi giyé de thiañ foicá, íbar mal ín félai dibou hoódde hozone? Mato na, hozone? 12 zon. 12 zon bebcayi zettót maze mal félai dibou bóli hoór, etukkúnor maze bóle ei amir sáheb beca beci hañdá cúru gorílo. Íbaye hoódde bóle, añár bouwor mohórana besi, aññí hoctho goríyore aziya aram diyóre mal kinní di. Añár mal ín zodi félai doódde óile, añár mal ín félai doódde óile, aññí beci hocthot fori zaiyum boi, doiya goríyore añár mal ín ekká félai nodiyó bóli hoiyóre bekkúnor foót dórir. Etukkúnor maze bóle 12 zon bebcayi bekkúne hoódde bóle, íbar mal zodi félai diyóre, íbare zodi baki rakídde óile, decór maze zaiyóre añárar loiyóre mamla goríbou, añáralla bisar dibou. Ei hísafe íbare cóho félai dile gom óibou. Musolmanor jomaat ól, en hoiyóre bóle 12 zon bebcayi bekkún miliyóre ei amir sáheb cóho íbar mal cóho bóle doriyat félai di félailó. Musibot ekka ekka né náki beci? Mato. Musibot beci né hom? Mal ín ó félai diyé, íbare yó félai diyé, eçé honó dóronor kul dóribar kiná cúzuk nái. Musolmanor jomaat ól, manúic íba beci Allah wala. Manúic íba bóle malor bosta bácer dintún uggúa malor bosta dóriyóre bóle zikir gorát asé, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Boro awaze, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Musolmanor jomaat ól, bebcayi íba bóle malor bosta loiyóre Allar hañsé sókur faní félai Allar hoódde, "Malik, añáttun to beci hoctho lager, añár mal ín ó félai dilo, añáre yó félai dilo. Ó Allah raké Allah, mare ke? Mare Allah, raké ke? Allah zodi maitto saile honókiya raáit no fare. Allah zodi raáito saádde óile honókiya mari no fare." Musolmanor jomaat ól, en hoiyóre bóle malor bosta íba dóriyóre bóle Allar hañsé zikir gorí gorí bóle doriyat hañsurat asé. Allah saile basai faribó né náki no faribó? Allah saile faribó né náki no faribó? قادرِ قدرت دانی بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. Allattú pawar asé né náki nái? Dorza ká bañdí félaiye? Fuain hodún dorza bañdí diyé to. Dorza kúli do, ezon zaiyóre fua. Madrasar fuain zon na. Dorza bañdí diyé to hondilla mikká lager, ibá bañdá uwá solor de hondilla. En no hoibó maincé, tala mariyóre nilto no de maincóre en no hoibó abar. Hon sai. Allah doriyar mazé manúic ibáre basai fare né náki no fare, ó bái? Manúic ibá bóle Allar nam loi zikir gorí gorí asé. Allah pak Porwardegare Alom bóle aste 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 dhekkuwa marai marai uggúa bóle dhiyar maze loi zaiyóre manúic ibáre bóle Allah sahara dilo. Subhanallah hoón na, Allah no fare saile, Allah fare né? Allattún kudurot asé né? Allah añára bekkúnore buzíballa toufik enayat formok, boro gorí hoó amin. Musolmanor jamaat ól, amir sáhib ibá bóle kul zettót maze lof failo, ó dhiya ibár maze uçíyóre Allar hañsé zikir askar gorát asé. Musolmanor jamaat ól, gasór fata futa háiyóre bóle dhiya ibár maze cómo háçar. Honó mikká zaibar moto cúzuk nái. Hotát goríyóre bóle manúic ibáye gas bañc báñgiyóre bóle ekkán bacá banilo. Bañcottún bañc mariyóre, engoríyóre, dholiyóre, oin tuli fara de hoi faro na. Manúic ibáye bóle keén keén gorí oinor bebosta goríyóre, mas tas fura di diyóre, hái háiyóre soler. Arek din na bóle cúndor goríyore Allar hañsé ebadot gorédde cómot maze hotát gorí sula zaillíl, sulattún uin dóriyore bóle musolmanor jomaat ókkol ekkán bacá baindíl de, bacágán ó furi giyé goi. Mosibot dhoóñr né cóñço? Aró ekkán mosibot, bacá baindíl de yían ki giyói? Furi giyé goi. Musolmanor jomaat ókkol, tukkún maze manúic íba bóle Allar dorbaror maze sóidat fori Allar hañsé dua gorát asé. Ó báiyain, gom gorí buzíballa cesta goríban, murubbi ókkol, juan ókkol, gom gorí buzíballa cesta goríban. Allar dorbaror maze onottún zodi honókkan dorhásto goittó mone saádde óile, sóidat foriyóre dua goríban. Hoçé zaiyóre dua goríban? Sóidat foriyóre dua goríban. Dui rakát nofol nomás foríba. Nofol nomásor niyot bañdí sóidat zaiyóre subhána rabbiyal aala, subhána rabbiyal aala, subhána rabbiyal aala dui tin bar hoiyóre, tin bar fañs bar hoiyóre keén hoiba? Rabbighfirli, Rabbighfirli, Rabbighfirli. Allah maf gorí di farer né ki no fare? Musolmanor jomaat ókkol, kiyólla hoi faro né? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, ó ummot ókkol, tuáñrattún zodi Allar loiyóre hañsé óito mone saádde óile, Allah pak Porwardegar Alomor loi hañsé hoñtté ói faribá hoi faro né? Ze cómot maze tuáñra sóidat zo, e cómot maze tuáñrar loi Allah hañsé ói za. Sóidat zaile bóle bondar loiyóre Allah beci ki ói? Hañsé ói. Hádis corifot asé, Allar nobiye formadde, "Aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajid." Honó uggúa manúic zodi sóidat maze foijjé de óile, sóidat giyé de óile, bondale bóle Allah loiyóre beci hañsé ói zai. E hotálla bóli manúic íbaye sóidat foriyóre bóle Allar dorbaror maze dua gorér. Allah pak Porwardegar Alom íbar duare kobul gorí felailó. Eto boro musibotottún Allah basailó de keéngorí soóya. Musolmanor jomaat ókkol, hotát goríyore bóle onor bacá furi giyói dua. Bacá furedde óile uor mikká onor dua uribó né náki no uribó hon sai? Dua uribó né? Dua uijjadde bóle durottú táiyore onor noubahini zetará asé, ítara bóle sóge zettót maze deilo, hóde eçé kiyólla agun zoler, agun zoler de óile hámaha manúic táibo. Eén hoiyóre bóle noubahini zetará asé, tará bóle istif but loiyóre dhiya ibát uçílo. Istif but loi hoçé uiththói? Dhiya ibár maze uçíyore bóle musolmanor jomaat ókkol, saádde uggúa manúic sóidat foriyóre Allar hañsé dua gorér. Manúic íbare bóle cúndor gorí tuli hoódde, "Tuñí kiyólla aijja eçé eéngoríyore sóidat fori hañdor, honó kiyá nái?" Eén hoiyadde manúic íbaye hoódde bóle, "Aññí ekkán bebca goríbolla bóliyore geilam. E cómot maze añáre 12 zon bebcaye ducmoni gorí félai diyé dé." Eén hoiyadde tará bóle cúndor gorí hána tána hábaiyore istif buçot goríyore ze decor bóli hoiyé, e decor maze faní bai solai loi zar. Etukkunot fusár goijjé, "Tuñí kiyólla eçé aigila goi?" Hóde, "Añáre ducmoni gorí félai diyé dé, ho tarikor maze félai diyé, folana tarikor maze félai diyé." Eén hoiyadde noubahiniye hoódde bóle, hóde folana doriyar maze 12 zon bebcayi ola ekkán but. Allar hukum uñt ói giyé goi, uñt óiyore 12 zon bebcayi añára mora uddár gorílam. Yar baade malamal ó bekkín borbad giyé goi. Eén hoiyadde manúic íbattún bóle buzonot aiccé dé Allah pak Porwardegar Alom manúic ókkolore musibotor maze fela de bóle Allah balair erada goré de, honó kiyáre ducmoni goré de no. Manúic íbattún buzonot aiccé de, "Ó Allah, tui añár mallín ó hárai felaili. Yar baade zaiyóre tui añár janor maze uddá agat aiyé de engorí musibotor maze felaili. Yar baade abar dhiyar maze tulili. Noubahinir maiddome aijja añáre tui gór foijjonto loi zodde sorkari bábe. Za kessú tiañ foicá hóros óilo, iín ó bebosta gorí dili. Ó Allah, tui musibotot felaiyós de noó. Asolor maze tui musibotot felaiyóre añáre basai loiyós de." Thík na? Ei hísafe musibotot félaile Allah ki bálair erada goré de náki burair erada goré de? Bálair erada. Ó Ruáingga báiyain, añára yó musibotot né náki cúkot hon sai? Bout boro musibotor maze así. Musolmanor jomaat ól, añára zodi Allar cúkuriya adai gorí faridde óile, añára zodi Allar ebadot sári no dide óile, Allah pak Porwardegare alome ayat de onore, ei musibotor maze táile yó kiyamotor maçor maze jonnot di zaibo. Decót zai no faille jonnot no faiyum, en honó hotá asé né? No mate ká? Decót zai no faille jonnot no faiyum, en honó hotá asé né? Cúdu añárattú ki gorá foredde? Allaré dóri táka foredde. Decót ók goi, Bangladecót ók goi, zeçé táiba to Allaré dóri táikke dé óile Allah hámaha ki dibo? Jonnotot dibo. Ei hísafe kemfot tákile yó Allar hókum nobir torikaye solibálla hon hon bái toiyar asé, incállah. Allah añára beggúnoré kobul gorouk, amin hon. Allar hañsé cúkuriya adai goron mani iniri Allar hókum nobir torika onuzayi solon. Hóde huzur, añára to kemfot así, jihad gorí, ei jihad gorér, mujahidin ókkole jihad gorér, thík asé. Añára eçé táki ki goijjúm? Añára eçé tákiyóre ki goijjúm? Añára ekkán eén rasta tuaitó sair, ze rastar maiddóme añára cúndor goríyóre onor deccán ó loit fari, yar baade zaiyóre akérator maze jonnot ó fai. Endilla ekkán rasta tuaitó sair, endilla ekkán rasta añárare Allah dahái dibo né? En hoi zodi honókiya sual goré, Allah pak Porwardegare alome añí foijjí de Suratus Sof, ibár 11 nombor ayat, Allah pak Porwardegare alome formadde, يا أيها الذين آمنوا. Allar rasta dahái dibo de, rasta yián mozin solibálla hon hon bái toiyar asé, sai gottú yián sai. Allah añárare kobul gorouk, amin hon. Ei musibotor maze Allah añárare rasta dahái dibo de, rasta yián mozin solite añárattún asan óibo, mon toiyar ówa foribó age. Ki toiyar ówa foribó? Mon toiyar ówa foribó. Allah pak Porwardegare alome imandar ókkolore dhak mariyóre hoór, ki hoór? يا أيها الذين آمنوا. Ó iman ainné de manúic ókkol, هل أدلكم على تجارة. Sáhaba keram hodún zaiyóre Allar nobir hañsé sual goijjé. Allar nobir hañsé ki goijjé? Sual goijjé. Sáhaba keram ókkole yó Mokkattún Modinai híjorot gorí zaiyóre zuddó gorér kessúye, ar kessú Modinar maze accíl. Ene tene ocántit accíl. Kessúr bái mori zargói, kessúr baf mori zargói, endilla endilla moramori yó solér, kessú asé yó. Ei hísafe sáhaba keram ókkol beci ocántit accíl, hísafe Allar nobir hañsé zaiyóre sual goijjé de, "Ya Rosulallah, añárare Allaye en ekkán rasta dahái dito na, ze rasta mozin solile añára duniyait ó cánti fai, akérator maze yó cánti fai, en ekkán rasta dahái dito na." Yá yó añárar kemfor maze así de, kessú kemfot así, ar kessú Arkanor maze zaiyóre jihad gorér né náki no gorér? No mator ká, gorér né náki no gorér? Añárar mujahidin báiyain ókkole Arkanor maze zaiyóre bukor taza rokto der né náki no der? Soón na, edin né uggwá hóbor faiyón de né, Hafez Yasin, zibáre Cérafarar maze dóri dilo de, Ukkáta Nur Alom hoó de íbaye, e fua íbaye nizor jannan di félaidde, halla buli, Allar kolimaré bulondó goríbolla, Allar zibá añárar dormo, Islam dormo asé, íbaré bulondó goríbolla, maa bóinaindor bodola loibolla, endilla onor nizor dec hásil goríbolla buliyóre nizor foran dito giyé de. Báiyain, úne añáralla buliyóre foran dito giyói, añárattún eçé tákiyóre, añárattún tarár fúañti zuk dibolla cesta gorá foribó né náki no foribó? Allah pak Porwardegar alome formadde, ó imandar ókkol, fúni raikkó, sáhaba keram ókkole endilla Mokkattún Modinai híjorot gorí baade Allar nobittún sual gorédde, "Ya Rosulallah, añára endilla ekkán rasta faitam na, ze rasta mozin solile añáralla buli duniyair maze yó cánti ói, akérator maze yó cánti ói, endilla ekkán rasta faitam na?" En hoiyóre Allar nobittún sual goijjé de, Allar nobiye honódin nizor mon goçá zuab dibo né? No mate. Nobi mon gora juab de no honodin? No dibo. Kiyá? Allar nobire Allaye juab dito hoile juab de de. Allah pak Porwardegar alome formadde, nobiye honodin nizor fokkottún gal no kúle. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Nobiye honodin nizor fokkottún hono hotá no hoó, kintu Allar fokkottún wohi aiyér dóile hoó de. Ei hísafe nobire Allaye hoói der, "Ó nobi, tuáñr ummot ókkolore hoói do." Yían añárattún ehón sual mone mone. Añára Arkanottún hijrot gorí, añára Bangladecor refugee camp or maze aigílam boi. Ehón añárattún en ekkán rasta tuwa forer, ze rasta mozin solile añárar imanó thík táke, añárar decó loit fari, abar ahératot zaiyóre jonnot fai. Endilla ekkán añárattún rasta tuwa forer de. Musibotot tákileyó Allah añárare musibotot félai ducmoni goijjé de noó, añárare musibotot félaiyóre Allah añárar loi bálai irada goijjé de. Tobe añárattún fikir gora foribó de ehón maze, ze fikiror maiddome añára Arkanó fai, ze fikiror maiddome ahérator maze jonnot fai. Subhanallah hon no bái? Allah pak Porwardegar alome formar, يا أيها الذين آمنوا. Ó iman ainnó de manúic ókkol, هل أدلكم على تجارة. Tuáñrare en ekkán bebsar mikká rasta deháiyum ni, en ekkán códorir mikká rasta deháiyum ni, على تجارة, en ekkán tejarot, en ekkán bebsa, تنجيكم من عذاب أليم. Allah formadde, ze bebsai tuáñrare azabe alim, ahérator dordonak azabottún, ze azabor maze tuáñra sói no faribá. Añárar duniyair maze ze ekkán agun boli hoiyóre asé, ze oin asé, oin ín boli Allah pak Porwardegar alom jahannamor maze ze agun dibo, e agunottún agun bole onor duniyair oinottún bare 70 gun beci gorom bole bái. Ho gun beci gorom? 70 gun beci gorom. Endilla agunor maze azab dibo de. Allah pak Porwardegar alome formadde, تنجيكم من عذاب أليم. Tuáñrare ze bebsai azabe alim, yani dordonak azabottún basai raikbo, endilla ekkán códori tuáñrare dahái diyum né, tuáñra ektiyar goriba né hoó sai. Hone hoilo de? No mate, hone hoiye de? Allah hoódde. Allah hoibo de yián ammá de honodin misá óibo na. Accá, onorar uggwá mesal di. Kemfor maze ehón aiyér de samne cítkala. Samne cítkal no aiyé? Mato na. Cítkal aiyér de na? Honikka zodi onor uggwá gom maincé hoódde óile, cítkale onor uggwá en kumpani dahái diyum, ze kumpanittún cítor hoór gín loile, uggwá cítor hoór foribó de tuáñttún 100 tiañ, besiba de 500 tiañ. 500 tiañr dór óile eçé abaza besa ói zaiboi. En hoódde óile, zete goríballa toiyar óibo né náki no óibo? No mata ká? Goríballa toiyar óibo né náki no óibo? Goríbo né náki no goríbo? Kiyá? Ki deikké de? Mato na, ki deikké de? Laf deikké de. Laf deikké de, goríballa toiyar óiye de kiyólla? Hoiyé de íbar gán ki goijjé? Biccác goijjé wa. Ebala hoiyé de íba ki Allah náki bonda? Mato na. Bonda. Eçé hoór bebsá goittó hoódde, bebsá goittó hoiyé de íba hon? Bonda. Bondar gál bebsá, bebsá biccác zaiyóre, onor bebsá goríballa toiyar ódde ki deikké de? Laf deikké de. Ebar hoódde hone? Allah. Hoódde hone? Allah. Allah hoibo de eçé bondar gánot búl óit fare, Allah hoibo de eçé búl óibo né honodin? Mato na. Allah hoibo de eçé honodin búl óibo né? Allah pak Porwardegar alome formadde, يا أيها الذين آمنوا. Ó iman ainné de manúic ókkol, هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. Allah formadde, ó iman ainné de manúic ókkol, tuáñrare en ekkán bebsar mikká rasta daháiyum né, en ekkán bebsá dahái diyum né, ze bebságán tuáñra goijjó de óile tuáñrare bebsá yáni azabe alim mani dordonak beci hostor azabottún basai rakíbo. Endilla ekkán bebsár hotá tuáñrare hoitó sair, tuáñra mani faribán né? No mato ba. Hone hoódde? Allah hoódde. Ehón añára bekkún manibálla toiyar así né náki nái? Kiyá, hone hoódde? Allaye hoiyé de tollai. Añára bekkún maniyum, thík asé. Allah pak Porwardegar alome bebsá ek nomboror maze dahái der. تؤمنون بالله ورسوله. Ek nombor, Allar uore iman anon. Kiyór uore iman anon? Allar uore iman anon. Dui nombor or maze Rosulor uore iman anon. Bahár surot Allah de Allar Rosulor uore ki anon bole? Iman anon. Allah de Allar Rosulor uore iman anon. Allah formadde, تؤمنون بالله ورسوله. Allah de Allar Rosulor uore iman anon. Musolmanor jamaat ól, Allah pak Porwardegar alome foila dhak maijjé de hon tarare? No mate. Mata foribo onorattún. Foila dhak maijjé de hon tarare? Imandar ókkolore. Forinna fuainde buzót diya. Foila dhak maijjé de hon tarare? Imandar ókkolore. يا أيها الذين آمنوا. Soya. Ó iman ainno de manúic ókkol. En hoi bade, هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. Hare dhak mari hoiye? Imandar ókkolore. Te imandar ókkolore dhak mari hoódde ekkán bebsa dahái diyum, ze bebsagan goríle tuáñrare azabe alimottún, dordonak azabottún basai rakíbo. Hoborot hoiye né? Hoiye. Hoboror azab en hoiye né? No hoó. Ahérator azab hoiye né? No hoó. Jahannamor azab hoiye né? No hoó. Hácoror maçor azab hoiye né? No hoó. Fulserator azab hoiye né? No hoó. Arobir maze ekkán kaida asé. المطلق يجري على إطلاقه. Mutlok hoódde yián nizor itlakor uore jari ói. Tar mani mutlok babe zettót maze Allah cúdu azabe alim hoiye, dordonak azab hoiye, buzá giyé tóile more foijjonto yián tóite zeéñtte óite Allar rastar maze ziyán goitté hoiye yián goríbo, bebsa goríbo, yián tóite onor jonnotot za foijjonto zedin azabe alim asé, zedin hoctor azab asé, bekkínottún bebsa yiáne basai rakíbo. Subhanallah, hon no ba? Bebsa yián gorí faillé koboror azabottún ki zaiboi? Basi zaiboi. Fulserator azabottún ki zaiboi? Basi zaiboi. Kiyá kaida asé de? Kaida asé de. Allahu Akbar. Allah pak Porwardegar alome عذاب أليم من عذاب أليم hoiye de. Cúdu dordonak azab hoiye de. Ze hono azab, iba koborot ók, fulseratot ók, hácoror maçot ók, jahannamot ók, ze hono azabottún Allah hoódde ki bebsa yián tuáñre ki gorí rakíbo? Basai rakíbo. Ebar dhak maijjé de hon tarare? Mata foribo onorattún. Hon tarare? Imandar ókkolore. Ebar dhak maijjé de imandar ókkolore. Imandar ókkolore abar hoódde bebsa yián ki hoi fare né? تؤمنون بالله. Mumin ókkolore dhak mari hoódde Allar uore iman anon. Ek nomborot ki bole? Allar uore iman anon. ورسوله, Rosulor uore iman anon. Foila foila hon tarare? Imandar ókkolore. Te imandar ókkolore abar iman ainto hoódde? Sual gora foribo né naki no foribo? Sual gora foribo né naki no foribo? Allah pak Porwardegar alome formadde, تؤمنون بالله ورسوله. Ek nombor or maze ham gora foribo de, bebsa yián bebsa bonibálla buli ek nombor ham óilde Allah de Allar Rosulor uore iman anon. Allah de Allar Rosulor uore ki anon? Iman anon. Allah de Allar Rosulor uore iman ainne de tolla to Allah pak Porwardegar alome يا أيها الذين آمنوا hoi. Allah يا أيها الذين آمنوا hoi mani imandar ókkolore hoi de, abar hor mani buzá giyé de, tuáñrattún iman ana foribo de. En iman anon, ze imanor maze hono doronor nuksan no táke, ze imanor maze hono doronor beckom no táke, kamel mukammol imandar ówa foribo. Kamel mukammol imandar ówa foribo. Onoráre mesal dile buziban. Moloi ókkolor góror maze hodin do asé né naki nai? No mate ká? Asé né naki nai? Do asé. Do asé de asá. Ekkán uggúa hossur dak uggúa haitto sailé haçi fare né? No mate ká, fare né? No fare. No ká fare, ki nai de? Ki nai de? Dán nai de. Yián diyé mottor, yián loiyóre uçá haitto sarar de, zibáre haitto diyé íba yián hoódde, yián ekkán do niki uçá, yián do udda noó. Asóle do ói né naki noó? Do ói, kintu do noó kiyá hoór? Ki nai de? Dán nai de tolla. Allaye hoódde, ó imandar ókkol, tuáñrattún zodi bebsa yián goittó mone saádde óile, tuáñra ze bebsa goittó sór, bebsa yiánor maze imanor dárore beci gora foribo. Imanor dárore ki gora foribo? Beci gora foribo. Kamel mukammol imandar ówa foribo. تؤمنون بالله، تؤمنون بالله ورسوله. Allah de Allar Rosulor uore iman anon. Ek nombor har uore iman anon? Allar uore iman anon. Musolmanor jamaat ól, Allar uore iman anon mani Allar uore en bábe iman ana foribó, ze honó ekkán ham goródde óile Allah pak Forwardegar alome dekédde en mone gorá foribó. وهو معكم أينما كنتم. Allah formadde, Allah hoódde íbattún جہاں کہیں جاؤ, tuñí zeçé zaiba zo, Allah tuáñr fúañti fúañti asé, tuáñr fúañti asé de yíanor maáni óilde, musolmanor jomaat ól, Allar elóm tuáñr fúañti fúañti asé. Tuñí ki gorór, ín bekkín Allattún zana asé. En gorí iman ana foribó tuáñttún. Ze honó hamot Allah asé, ze honó hamot Allah dekér añáre, en mone gorá foribó tuáñttún. Endilla gorí kamel imandar ówa foribó ek nombor tuáñttún. Musolmanor jomaat ól, onoráre mesal dile buzí faribán. Ek buzurgor hañsé bóle duwá manúic bait óibolla giyé. Ki óibolla giyé? Bait óibolla giyé. Iman hondilla ana foribó son, iman hondilla ówa foribó son. Bait óito giyé de duní zon bóle ekku dine ek sáte botti óilo. Ekku dine onor dahél óilo, dahél onor baade, hotodin baade, dui ek bosór baade bóle, uggúa onor muridoré, ekzonoré bóle onor sartifiket di féler, hélafot di féler, buzurg ói giyé de yíanor, ki di féler? Hélafot, hélafot buzó to, mane sartifiket di féler de buzurg ói giyé de yíanor, kenza, kenza hoó, Bormar bacár maze kenza hoó, falla no? Kenza di féler de. Ar ekzon bóle gorom ói giyé goi, hóde íbaré kiyólla onor ki dila, kenza dila, íbaré kiyólla sartifiket dila, aññí yó to fúañti botti óilam, añáre kiyólla no dila, en hoiyé de buzurg óiye hoódde bóle, tui aijjó sartifiket foódde dur buzurg ói no faros, toré diya no zaibó. En zettót maze hoói íte bóle gorom ói giyé goi. Etukkúnor maze buzurg óiye hoódde bóle, thík asé, tor gán loiyóre toré buz diya foribó, en hoiyóre bóle duní zonoré forikká gorá cúru gorí dilo. Duní zonoré ki gorér? Forikká gorér. Musolmanor jomaat ól, ekzonoré ekkán ekkán súri diyé bóle, ar uggúa uggúa hoitor basa, ekkán ekkán súri, ar uggúa uggúa hoitor basa, iman hondilla ana foribó soó na. Musolmanor jomaat ól, añára somazor maze zetará zena goré, zena gorédde éçe Allaye dekér né náki no dekér? Mató na. Dekér né náki no dekér? Báiffa no honódin. Ó zena goródde bái ain, ó guná goródde bái ain, ó duanor záppara di bútore sokka kelodde bái ain, ze cómot sokka kelor, ze cómot zena gorór, zena gorédde dorwaza bondó gorí félaiyé, zena gorédde kirkiri bondó gorí félaiyé, zena gorédde lait bondó gorí félaiyé, thík asé, kintu zena gorédde cómot, zena gorédde yián har naformani gorédde? Mató na, har naformani? Allar naformani gorédde. Allar naformani gorédde cómot maze eén goríyore, niyác félaibolla goríyore, onor dorozar sugúçor nisottún, fóñçottún batac dhúkai dedde hone? No mate, batac dhúkai dedde hone? Boiyat dhúkai dedde hone? Allah dhúkai dedde hone? Gorédde har naformani? Allar naformani. Tarfore yó batac dedde hone? Allah. Ei hísafe Allah añáráre ekka ekka rahám gorér né náki beci rahám gorér? E Allah íbaye zeçé zaibo zouk dehér né náki no dekér? Yián buzáite saidde aññí. Iman hoddúr ówa foribó? Mufassirine keram ókkole formadde, eén imandar ówa foribó, zeçé zaiba zo Allah dekér, yián zodi nizor zehénor maze táke dóile, honó bondaye Allar naformani hoiyóre gorí faribó né hoó sai? Faribó né? Faribó né honódin? Nizor bafe dekíle zena goríbo né? Mato. Mato na, goríbo né? Zena goittó giyé bafe dekér, zena goríbo né? No goríbo. Baforé keén gorédde? Doradde. Baforé keén gorédde? Doradde tolla. Bafottún mare powerful Allaye dekédde yián zodi nizor zehénot táke, manúic íba zena gorí faribó né? No faribó. Etolla Allah formadde ek nombor, تؤمنون بالله. Bebsa yián tuáñre azabe alim, dordonak azabottún basaibó. Hoóñtte Allar uore háñti háñti kamel mukammal imandar tuáñttún ówa foribó. Kamel mukammal imandar ówa foribó. Zeén hozon manúic hoilam, hé bele, hozon? Duizon. Duní zonoré ekzonoré ekkán ekkán ki diyé hoilam? Súri. Areggúa eggúa ki? Hoitor basa. Buzurg óiye forikká gorédde. Íte no manedde, aññí buzurg ói giyé hoódde. Ui to buzurg óiye hoódde, tui aijjó buzurg no ós, toré sartifiket diya no zaibó. Ui taré diyé de kiyólla, íte ói giyé buzurg óite faribó, tui no faribí. Eén hoilé íte no manedde, añáre diya foribó, fúañti bola zori loito saádde. Musolmanor jomaat ól, ekzonor ekkán ekkán súri ar uggúa uggúa hoitor basa. Diyadde bóle buzurg óiye hoódde, tuáñra duní zon murar ikká zaiyóre ze honó zagar maze zaiyóre honókiya no deké de en goríyore nizor nizor hoitor basa zorai loi aiba. Hone hoiyé diya? Buzurg óiye hoiló de. Musolmanor jamaat ól, tará duní zon bóle suri ekkán ekkán loiyóre buzurg óiye. Zettót maze hoiló, hoitor basa wá loi loiyóre soli giyé goi. Zaiyóre bóle bout zagar maze zaiyóre, ekzone bóle ar gualot mikká zaiyóre murar maze zai, zurir maze goliyóre onor gañt uggwar maze kuriyóre, eçer bútore goliyóre bóle honókiya no deké fán goríyóre, lutuli fukuddar no deké fán goríyóre, cúndor gorí bóle onor hoitor basa wá zoraiyóre loi aigiyé goi. Ekzone loi aigiyé. Ar ekzon bóle murar maze ikká zai zai, ikká zai zai, bout dhoilla zagar maze zai sailó, honó mikká onor lutuli fukuddar no deké fán goríyóre bebosta gorá zai. Kintu مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Honókiya no dekíle Allah deké né náki no deké re bái? Manúic íbaye bóle, fua íbaye bout zagar maze zai saádde, bein ói toi giyói de, azinna moirot toi zargói de udda, zorai no fare, bout zagat zai baade azinna bóle óde óde hoitor basa wá ziyata loiyóre buzurgor dhake aiyóre bóle cúndor gorí muúntun házir óilo. Buzurg óiye hoódde bóle, ite to uçá 1 gónta bútore zorai loi aigiyói, honókiya no deké bóli hoó. Tui kiyá zorai no faillí? Enkene házar manúic, uggwá hoitor basa zorai aní no faillí de, honókiya no deké fán gorí. En hoiyé de, fua íbaye hoódde bóle, "Ó huzur, thík asé, zorai faijjé, thík asé. Kintu aññí zorai no fari de kiyólla hoi faro né? Aññí bout zagat zai saiyí, dhoilla bodhoilla zagat zai sailam, honókiya no deké, thík asé, honó mucá masí kessúye no deké, thík asé. Kintu Allaye deké, Allaye no deké de zaga aññí tuai no fai. Etolla aññí zorai no fari de. Zeçé zaiyum zai, añára hámaha Allaye dekér. Yían añár dilot biccác asé de etolla bóliyóre aññí zorai no fari de, loiyóre aigiyói goi de." En hoiyé de buzurg óiye hoódde, "Uibáre, keén, tui fas óiyi ni te fas óiye sa. Toré sartifiket diya zaibo né sa, hélafot diya zaibo né sa." En hoiyóre bóle, ei taré rakí diyé, ui taré hélafot di félaiye. Iman kamel né nakes? Mato na. Fua íbar iman kamel né nakes? Honnúa, zibáye zorai félaiye íbar gán nakes. Zibáye zorai no fare íbar gán ki óiye? Kamel óiye. Allah formadde, "تؤمنون بالله", Allar uore iman ana foribo tuáñttún. Hondilla iman? Zendilla iman aníle honó doronor nuksan no táke, endilla gorí iman ana foribo, ek nombor. Bebca, bebca dahá diya. Dui nombor maze, "ورسوله", Allar Rosulor uore iman ana foribo. Allar Rosulor uore iman no ane, Allar uore iman ainne kafer né mumen? No mate? Mato na. Honó uggwá maincé Allar uore iman ainne, Rosulore no mane, imandar óibo né kafer óibo? Imandar óibo né kafer óibo? Kafer óibo. Kiristan ókkole Allah mane, no mate? Kiristan ókkole Allah ki gore? Mane. Ítara kintu Rosul no mane. Ítara Isa alaihissalatu wassalam íbare mane de. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam onor ki hoile, onor nobi hoile ítara yián no mane. Mane Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ahéri zomanar nobi en hoile ítara no mane. Etolla Kiristan ókkol imandar né kafer? Mato na, imandar né kafer? Allah ki hoiye? "تؤمنون بالله ورسوله", Allar uore iman ana foribo, onor Rosulor uore iman ana foribo. Thík na? Yá añárar kemfor maze, kemfor maze bout musolman ókkol onor Kiristan ói zargói hoódde fúinno na náki no fúno? No mato ká? Fúinno na náki no fúno? Añárar kemfor maze hás gorí ere kemp 13 tadde 19 maze, ere edin na fúnilam de 19 maze uggwá foribar bóle ki ói giyé goi? Kiristan ói giyé goi. Ítarare extra bábe dawot der ehón. Ó Ruáingga báiyain, añárattún imanoré ki gorón nan, dóri rakón nan, bicí kothin ói giyé ehónor zomanar maze. Kessú hízara ói zargói, ar kessú Kiristan ói zargói, ar kessú onor ki hoó de bondho ói zargói. Bout dhoilla bodhoilla onor ki hoó de Ruáingga musolman ókkol ói zargói. Ehón Allah bóli Allah formadde, tuáñttún zodi ahérator dordonak azabottún Zahannamttún basito mone saádde óile, ek nomboror maze tuáñttún Allar uore háles babe iman ana foribó, Rosulor uore háles babe iman ana foribó. Allar uore iman anon mani Allar Kuran mozin solile Allar uore iman ana ói zaibói goi. Dui nomboror maze Allar Rosulor uore iman anon mani nobir hádis mozin amol goijjó de óile Allar Rosulor uore iman ana ói zaibói goi. Etólla Allah formadde, bebca goittó mone hoódde óile, aññí dahái didde bebca yíanor ek nombor juz óilde, تؤمنون بالله. Ek nombor Allar uore ki anon? Iman anon. Dui nomboror maze ورسوله, ar Rosulor uore iman anon. Dui nomboror maze har uore iman anon? Rosulor uore iman anon. E hotálla buli musolmanor jomaat ól, Allar Rosulor uore zodi iman anedde óile, nobiye hoibo de yían biccác gora foribó né náki no foribó, hon zai? Matá na, biccác gora foribó né náki no foribó? Nobiye dari rakíto hoiyé né náki así felaito hoiyé? Matá na. Dari rakíto hoiyé né así felaito hoiyé? Rakíto hoiyé. Erá dari así fele de tará nobir uore ful biccác goijjé né náki no gore? Goijjé né? Ó, soya, hoçé soya. Dehón na, ze tará dari así feler, nobiye hoódde dari rakíto, ítara hoódde añára así felaiyum. Nobir hádis mozin ful amol óiye né? No matá ká, óiye né? No óiye. Etólla manúic íba ful bebcayi no óibo. Etólla Allah ek nomboror maze formadde, تؤمنون بالله ورسوله, ek nomboror maze Allar uore iman anon, dui nomboror maze Allar Rosulor uore iman anon, de yían amol goriban. Musolmanor jomaat ól, Allah pak Porwardegar alom formadde, bebcar ek nombor juz óilde Allah de Allar Rosulor uore iman aniban. Dui nomboror maze Allah pak Porwardegar alom formadde, وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. Dui nombor juz. Onor bebca hoiyé de, bebca óibolla buli dui nombor juz ki? وتجاهدون في سبيل الله. Allah formadde Allar rastar maze jihad goron. Allar rastar maze ki goron? Jihad goron. بأموالكم وأنفسكم. Allah formadde nizor mal loiyóre nizor jan loi. Hoán jinis? Mató na. Hoán jinis? Diyan jinis. Ek nomboror maze nizor mal, dui nomboror maze nizor jan loiyóre Allar rastar maze jihad goron. Ek nomboror maze Allah de Allar Rosulor uore iman ainno de óile, dui nomboror maze nizor mal jan loiyóre zodi Allar rastar maze jihad goijjó de óile, Allah pak Porwardegar alome formadde, tuñí aññí dahái diyó de bebca goríla, ahérotor somosto azabottún basit faribá. Somosto azabottún Allah formadde basit faribá. Ebar hon saite óile, dui nombor juz ki hoilam? وتجاهدون في سبيل الله. Allar rastar maze ki goron? Jihad goron. Aññí dinna hoilam, yián to hoi. Allar rasta bonibálla tinnán jinis laibo. Hoán jinis? Aññí hoiyí de no, boro boro mufassirin ekram ókkole hoiyé hotá iín. Allar rasta bonibálla hoán jinis laibo? Mató na, hoán jinis? Diyan jinis. Tinnán jinis laibo. Ek nomboror maze ze hammán goríyum, e ham yíanor maze mehénnot mujaheda faza foribó. Mehénnot mujaheda faza foribó. Dui nomboror maze ze hammán goríyum, ham yían goríle cóitanor muk hala ówa foribó. Cóitanor ki ówa foribó? Muk hala ówa foribó. Tin nomboror maze ze hammán goijjúm yían Allaré razi goríbar niyot gorá foribó. Hoán iye? Tinnán. Hoán iye? Tinnán. Hon saite óile, tobligor maze zade, tobligor maze zaile tinnán ham faza no son. Ek nomboror maze tobligor maze mehénnot mujaheda faza né náki no za? No mate ká? Tobligor maze hosto asé né náki nai? Asé. Dui nomboror maze tobligor maze zaile, eçe ze edinna fúnillam de kemp unnúcor maze, onor ek dinor maze Amir sábe fusár gorédde, tuáñttú aziya la ilaha illallah hobar óiye? Hoóde 3000 bar óiye. Subhanallah hoón na bái. Górot táile honókiye 3000 bar la ilaha illallah hoi faribó né? No faribó. Ar ekzonottú fusár goijjé, tuáñttún subhanallah bihamdihi subhanallahil azim hobar óiye? Hoóde 1500 bar óiye. Subhanallah hoón na bái. Hoçé giyé de? Allar rastat, mani tobligot giyé de. Tobligot zadde óile edin ham gorá zade, edin ham ín goríle, telawote Kuran, awabin no gole, cástor nomaz no gole, duhar nomaz no gole, tahajjudor nomaz no gole, onor ki hoóde ecrak no gole, endilla agor fisor sunnot no gole, onor zikir askar no gole, ín bekkín goríle cóitanor muk foór óibo né náki hala óibo? Mato na. hala óibo, hoóne yá diyan. Tin nombor or maze tobligot giyé de haré razi goríbolla? Mató na? Allaré razi goríbolla. Tóile Allaré razi goríbolla giyé de óile, onor ham gorédde inor duara cóitanor muk hala óiye, yar bade mehénnot mujahada ye fagiyé, toblig hoódde yíano Allar rasta. Subhánallah hoón na bái. Tobe Allar rasta de asá, jihad goitté hoódde Allaye. وتجاهدون في سبيل الله. Allar rastar maze jihad goron, mujaheda goron. Allar rastar maze kotole ketal goron. Musolmanor jamaat ól, ek nombor or maze jihad goríbolla diyan jinis laibo. Ek nombor or maze laibo de mal, dui nombor or maze laibo de jan. Hoóne? Diyan. Diyan jinis zodi honókiye Allar rastar maze di faijje de óile, onor diyan jinis loi Allar rastar maze kotole ketal gorí faijje de óile, Allah pak Porwardegar alome formadde, kotole ketal goríbolla yar agottún corto óilde Allah adde Allar Rosulor uore iman anon. Allah adde Allar Rosulor uore iman anon. Eçé ebarotor hol buziyon gom goríya. Allah en no hoó agottú na. Keén? وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. Yían bade, yar bade تؤمنون بالله ورسوله en no hoó. Age ki hoi félaiye? تؤمنون بالله ورسوله. Kamel mukammol Allar uore iman ana foribo, Allar Rosulor uore iman ana foribo. Yar bade Allah formadde, وتجاهدون في سبيل الله. Allar rastar maze jihad gorar hotá dui nomborot, ho nomborot? Dui nomborot. Buza giyé tóile honó uggwá maincé jihad goitto saádde óile agottún kamel mukammol imandar ówa foribo. Kamel mukammol ki ówa foribo? Imandar ówa foribo. Ek nombor or maze Allar uore foripurno iman táka foribo. Dui nombor or maze Allar Rosulor uore foripurno iman táka foribo. Honó uggwá manúic zodi, musolmanor jamaat ól, nomaz no foriyóre jihad gorédde óile ham óibo né hon sai? Ham óibo né? Kiyá? Allah hoilé cúruttu ki hoiyé? تؤمنون بالله hoiyé. Allar uore iman ana foribo. Kamel mukammol imandar óibolla bóliyóre nomaz ek ottó fori fañs ottó no foré de íba kamel imandar né? Mató na, arekka saá foribo onorattún. Íba kamel imandar né? Noó to. Toi kamel imandar noó de óile manúic íbaye onor jihad goródde óile, jihad fi sabilillah goródde óile, inte addainna rakí de ham óibo né? No mate ká? Etolla fully full sóhi jihad óibolla bóli agottún ki gorá foribo? Allar hókum nobir torika onuzayi sola íbar bútore aá foribo. No buzó ba? Allar hókum nobir torika onuzayi sola íbar bútore aá foribo. Tóile yiánttu to buza zar, uggwá mujahed, mujahed bonibolla sefat ki ki táa foribo? Ek nombor or maze manúic íbattún Allar hókum kamel mukammol adai goré de en ówa foribo. Dui nombor or maze manúic íbattún fully full nobir torika táka foribo. Subhánallah hoón na bái. Tóile ehón soón, Allar hókum mozin sola hoódde éçe bútore, ehá tok ki kitabor maze en uddá leká asé de, hádis córifot maze en uddá leká asé de, honó uggwá manúic, hodún manúic zodi jihadot giyé de óile, manúic íbar uore zodi onor nomazor thaim aiccé de óile, ek fathi jihad goríle, arek fathi nomaz foitto aibá foribo. Ítara ek rakat foribó, ek rakat fori abar ítara jihad goittó zaibói, ítara aiyóre ar rakat foribó. Ítara zaile abar hodún aiyóre ar rakat táki de yián fori loibó. Eén gorí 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 nomás fori féla foré de zagat. Honó uggwá manúic zodi nomás no foriyóre jihad gorédde óile, íbar jihadot honódin borkot óibo né? Nomás táka jihadot borkot óibo né? Tó mujahidor sefat tó leká asé. Mujahidor sefat tó leká asé, hotá iín óto ki óito? Keén hoiyé? Ek nombor Allar uore iman ana foribó, kamel imandar ówa foribó. Dui nombor or maze Rosulor uore kamel biccác táka foribó, Rosulor uore iman ana foribó. Tar mani honó uggwá mujahid hoiyóre zodi dari erai felaiyé, íbar jihad gora fús óibo né? Tar mani tóile honó uggwá mujahid zodi hoódde óile mujahid íbattú ki táa foribó? Mató na, ki táa foribó? Dari táka. Sóhi mujahid óibolla dui nomborot ki táka foribó? Dari táka foribó. Nobir torika íbar bútore táka foribó. Sul haçar maze nobir torika táka foribó. Onor kiyór maze, darir maze nobir torika táka foribó. Hotábattir nobir torika táka foribó. Etolla bóliyóre mujahidor sefat éçe leká asé. Yián túnoi buza zar. Allah pak Porwardegar alome formadde, "تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم." Nizor mal ar jan loiyóre honó uggwá maincé zodi Allar rastat jihad goijjé, kamel mukammol imandar óiye de óile, Allah formadde, manúic íbar iman adde jihad gora, e diniyan miliyóre manúic íbaye Allah dahái diyé de bebsá goijjé, Allah dahái diyé de bebsá zibáye goríbou, manúic íbare bóle Allah formadde, e bebsáiye cómosto kothin kothin azabottún Allah hefazot goríbou. Subhanallah. Bebsá yíanor maiddóme. Ebar hoón sai tóile, Allah tóile bebsá dahái di, ek nombor maze har har uore iman ana foribó? Allah, Allar Rosulor uore iman ana foribó. Iman ainné de no huzur, en óile no óibo. Onottún amole forinoto ówa foribó, iman háre hoó? Iman hoó de tinnán jinisor mojmuar nam iman. Hoón jinis? Kamel imandar óito mone saádde óile hoón jinis táka foribó íbattún? Tinnán. Ek nombor maze ekrar bil lisan, zubane zubane ekrar gora foribó. Dui nombor maze onor tosdik bil jinan, kolobe kolobe biccác gora foribó. Tin nombor maze amol bil arkan, onor córiyotor cómosto rukun mozin amol gora foribó. Tiniyan zodi fulli ful fa giyé de óile, íbare kamel imandar buli hoó. Kamel imandar ói baade jihad gorile ham óibo de. Etolla buzá foribó, Allah pak Forwardegar alome formadde, "تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم." Yíanttún arekkán hotá buzó. "بأنفسكم وأموالكم" no hoó. Ki hoiyé? "بأموالكم وأنفسكم" hoiyé. Yían ekkán hotá buzá foribó. Añár hotá buzá zar né? Keén hoiyé? "بأنفسكم وأموالكم" no hoó, "بأموالكم وأنفسكم". Malor hotá age, malor hotá age, janor hotá fore. Ei hísabe jihad goitto zaibar agottún nizottún malamalot ki ówa foribó? Toiyar ówa foribó. Malamalot toiyar ówa foribó. Arkanor zominor maze, ehónor thaimor maze añárar mujahidin ókkole ze jihad gorer, alhamdulillah, summa alhamdulillah, añárar mujahidin ókkolor hañsé ehónor maze zotosto foriman malamal asé né náki nái? Asé né náki nái? Arkanor mujahidin ókkole ene jihad goredde noó. Alhamdulillah, cúzuk fadde óile Arkanor mujahidin ókkole e Mog bagir loi mukabela goríyore ankorib cómor maze Arkanore azad goríbo de endilla alamot dahá zar. Allah kobul gorouk, amin hoón. Allah tarare ze honókkan hamor maze Allar gaibi nusrot nazil gorouk, amin hoón. Tóile ek nomboror maze ki táa foribó? Mal táa foribó. Dui nomborot onor jan diya foribó, en hoiyé de. Endilla goríbolla buliyóre añára tóile onor Allar uore iman anílam kamel bábe, Rosulor uore iman anílam kamel bábe hoóidde forozan. Yárbaade Allar rastar maze mal jan loiyóre jihad goríbolla yó toiyar óilam. Ene toiyar óile no óibo. Añárattún jihador niyom niti kessú mani sola foribó. Niyom niti kessú torika maniyóre sola foribó. Ér bútottún ek nomboror maze onor amire jihad, jihador amir ziba asé, komandar ziba asé, zibattún e somporke elóm asé, íbar hotá mani solonnan añáralla zoruri, thík na? Etolla añára zetará jihad goríyum, jihad goríbolla buli Allar rastar maze jan mal loiyóre onor Allar rastat neelibólla sair, otóba iccá goijjí, añárattún buzá foribó de agottún amire jihador hotá manonnan zoruri. Zodi manilé keén óibo, no manilé keén óibo? Onorare añí diyan hotá hoiyóre céc gorí diyum. Allaye bebsá dahái diyé de, bebsá yián goríbolla toiyar asón né incállah? Asan né kothin? Asan. Asan né kothin? Asan. Allar hukum mozin solonnan kothin niki? Asan. Solto saár dibolla asan. Nobir torika mozin solonnan kothin no, asan. Solto saile asan. Tobe Allar rastar maze jan mal loiyóre jihad goron, yián ekkán kothin. Yián ekkán ki? Kothin. Nizor jannan bóle zaiyóre dhaári di felon, yián honíkkattún mone no hoó. Allah pak Forwardegar alome formadde, mone no hoileyo kintu yiánor maze tuáñlla beca beci faida ókkol asé. Allah formar, "كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم." Allah pak Forwardegar alome formadde, tuáñralla buliyóre كتب أي فرض، كتب أي فرض، كتب عليكم القتال, tuáñrar uore kotole ketal foroz gorá giyé, وهو كره لكم, ze obostár maze tuáñra yiánore ki goró, beci nafosón nogoró. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Óito fare beci jinis endilla asé, ziínoré tuáñra nafosón nogoró, kintu Allar nozdik yían, Allah formadde tuáñralla yían beca beci faidar jinis. Beca beci ki jinis? Faidar jinis. Kiyá? Hoóde honóggua mujahide zodi, honóggua mujahid Allar rastar maze, Allaré razi goríbar niyote nizor rokto diyóre zodi mori faijjé dóile, moribar cáte cáte jonnotor nazu neyamot manúic íba buk gorí fare bóle, subhánallah hoón na bái. Ei hísafe onor jihad zodi honíkkattú goittó mone saádde óile, ek nombor or maze zimmadaror ki mana foribó? Hotá mana foribó. Zimmadaror ki mana foribó? Hotá mana foribó. Zimmadar honnúa? Zibáye jihad somporke beci buze, íba zimmadar. Íba ki bái? Zimmadar. Musolmanor jamaat ól, zimmadaror hotá no mane de óile ki gunári? Zimmadaror hotá manile ki laf? E hotá gán buzáiyum na onoráre. Onor kiyór maze, Islam dormor maze zuddó hoó óiye bekkúne? No mate to. Hoó óiye? No zano honikka. Mokkattún Modina híjorot goríyore, Mokkar maze zuddó no óiyo, Mokkar maze jihad no óiyo. Mokkattún híjorot gorí Modina zaiyore, nobiye 8 bosóror maze onor zuddó hoó goijjé? No mate. Nobir zibon, nobir háyat ho bosór? Ekkán hotá zanai di félai. Allar nobi duniyar maze háyat ho bosór faiye? Dhoóñr gorí mata foribó. 63 bosór, 63 bosór. Ér bútottú nobuwoti faiye de ho bosórot? 40 bosórot. 40 bosór furaiye, 41 bosór goille diye ki faiye? Nobuwoti faiye. Nobuwoti faiye de, nobuwoti hísafe, nobi hísafe accíl de ho bosór? 23 bosór. Ho bosór? 23 bosór. 23 bosórottún Mokkar maze ho bosór accíl? No mate wa. 13 bosór. Modinat ho bosór? 10 bosór. Mokkar 13 bosóror maze honó zuddó no óiyo, nobi óibar 40 bosór yían, nobi óibar age 40 bosór yíanor maze honó dóronor zuddó no óiyo. Tóile zuddó óiye de ho bosórot? 10 bosórot, 13 bosórot hoitó saádde. Ho bosórot? 10 bosórot. 10 bosóror maze zuddó hoó óiye? 110 óiye. Eçé zone hoódde 110 óiye. Hoó óiye? Eçé uoror talib elóm nái de, ubo de, hoói no faredde. Hoó óiye? Ancto óiye. Gure tará hoódde ancto óiye naki de, malla hén hoitó saádde. 60 sóuwa, hoówa? Mato, hoó óiye? 60 sóuwa. Monot táibo né? Hé, 66. Ki 6? 66. Ene, mani duwa 6 óile hotó? 66. 66 zuddó óiye, monot táibo né? Nobir Modinat 10 bosór zibonor maze zuddó hoó goijjé? 66 goijjé. 66 zuddór maze nobi zuddót larái goríbolla nize cóho giyé de hoót? No mate, tinnúat. Eçé fuainde hoóddin kiyas gorí gorí maredde, ebbe no matileyó hoiyúm bóli uá matedde. Hoówa? Zani raikkó, aññí abar házir óilim ehón. Nobi uddá zuddór maze giyé de rowayet duwá asé. Ek rowayetor maze asé de 23ot giyé. Hoót giyé? No mate, hoót giyé? 23ot. Arek rowayetor maze asé de nobi cóho giyé de 27. Hoówa? 27. Tóile aññí abar házir óilim. Nobir háyat ho bosór? Iín cíkai dibaille bout laf asé. Nobir háyat ho bosór? 63 bosór. Ér bútottún nobuwoti faibar age ho bosór? 40 bosór. Nobi ói baade ho bosór? 23 bosór. 23 bosórottún Mokkat ho bosór? 13 bosór. Modinat ho bosór? 10 bosór. 10 bosóror maze zuddó hoó óiye? 66. Allar nobi zuddó hoór maze giyé? Dui dhoilla. Hotá ho dhoilla? Dui dhoilla. Ek dhoilla óilde hoót? 23ot. Ar ek dhoilla óilde hoót? 27ot. Óto yate yate giyé hoólla. Aññí zaibar cót abar házir óilim tuáñrattún. Monot táibo né? Hé, 27 zuddór maze nobi nize giyé. Nobi nize giyé. Ar bakigún no zai. Tobe 60 zuddó óiye de hoó mut? 66. 66 zuddó goijjé de ér bútor foóila zuddó zibá óiye, boro zuddó, íbar nam óilde Gozuwaye Bodor. Gozuwaye ki? Bodor. Gozuwaye Bodoror maze onor musolman hozon accíl? Yián bekkún táiye, iín bekkún táiye. 300 hozon? 13 zon. Kafer hodún accíl? 1000 no. 1000 no. 1000ottún 950 no. 1000ttún kessú hom, mani 986, 986, 86 otóba 85 eto zon aiccé. Thík asé? Tóile zuddó goijjé de 313 zone prai ho házar loi? 1000 loi. Prai, prai mani Bangla bácar maze korib korib, korib korib ho házar? Korib korib 1000 loi zuddó goijjé. Hon tará kamiyab óiye? Musolman kamiyab óiye. Musolman kamiyab óile 1000 maincóre zodi kafer ókkolore maijjé hoódde óile, kaferottún gom laibo né náki hóraf laibo? Hóraf laibo. Kafer ókkolottún hóraf lagiyóre ar uggúa zuddó goijjé, zibár nam óilde boro zuddó, Gozuwaye Uhud. Gozuwaye ki? Uhud. E Gozuwaye Uhud, únore gozuwa ká hoó, ar ekkán hotá. Nobi ze zuddór maze zaibo, tofsiror báca mutabek, ze zuddór maze nobi sóho zaibo, e zuddó íbare tofsiror bácar maze gozuwa hoó. Íbare ki hoó? Gozuwa hoó. Nobi no zaile íbare sóriya hoó. Íbare ki hoó? Sóriya hoó. Monot táibo na? Yián arekkán hotá hoilam de. Nobi zaile íbare ki hoó? Gozuwa. Nobi no zaile sóriya. Gozuwaye Bodor, gozuwaye ki? Íbare gozuwa ká hoiye, hon giyé de? Horinna mainde buzér de. Keén? Íbare gozuwa ká hoiye, ki giyé de? Nobi giyé de. Gozuwaye Uhud. Íbar maze hon giyé de tolla? Íbare gozuwa kiyólla hoiye de? Nobi giyé de tolla. Monot táibo na? Gozuwaye Hóndok, en kiyólla hoiye de? Íbat ki giyé de tolla? Nobi giyé de tolla. Monot táibo na? Gozuwaye Uhudor maze zuddó zettót maze óibolla sar, kafer accíl 3000, kafer accíl ho házar? 3000. Musolman accíl de 1000, musolman ho házar? 1000. Musolman zadde cómot maze 300te cóitanor dúkat foriyóre aigiyé goi, ar asé hocót? Hábile, hocót? 500? Hocót? 700. Macállah. Buzér de, eçé hottá edde geza juab, eçé hottá bonuwaiyóra. Hon zai tóile, Gozuwaye Uhudor maze musolman ho házar? Ya musolman 3000 ká hoór abar? Musolman ho házar? 1000ottún hocót dai aigil goi. Ar asé hocót? Kafer ho házar? 3000. Allahu Akbar. 3000or loiyóre zuddó goittó giyé de hocóte? Matro 700te. Musolmanor jamaat ól, amire jihad, jihador amir ziba asé, jihador commander, captain, leader, afsor ziba asé, íbar hotá zodi no mane de óile jihador maze kamiyab no de, yiánor ekkán dolil didde onorare. Gozuwaye Uhud hoódde íbar maze 700 musolman ókkol zuddó goríbolla buliyóre gilú. Gozuwaye Uhudor maze 700e zuddó goríbolla zaiba de, Uhudor moidanor maze Allar nobiye onor sahaba keram ókkolore hoódde, ó sahaba keram ókkol, gom gorí fúni raiban, añí zen zen hoi en en goríyore zuddó goríban. Allar nobiye hoódde, tuáñrare zeén gorí touzi gorí di, zeén goríyore tortib di, en gorí tákiban, bec kom no óiban. Commander hon? Amate, commander nobi, commander hon? Nobi. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame sahaba keram ókkolor bútottún 50 sahabire alida gorí felailó. 50 zon sahabir commander banai dilo de Hozrote Abdullah bin Jubair. Hon? Monot táibo na? Ó, no fainga, Abdullah bin Zubair no, Jubair. Ki bair? Cúruttún ki? Macállah, buzér de. Cúruttún ki? Ene to añára Zubair hoilé zadi buzi, Zubair íba buzi, íba no. Jubair, ki bair? Jubair. Abdullah bin Jubairore commander banaiye de hozonor matá háte? 50 zon. 50 zon sahaba keram ókkolore dhakiyóre hoódde, ó sahaba keram ókkol, tuáñra zaiyóre folna, ó ziba gola sira asé, gola sirar maze zaiyóre tíai táiban. Añí Gozuwaye Uhudor moidan yá dekír fán lager. Gozuwaye Uhudor moidan añára bidiyur maze dekkí, gola sira ín dekkí. Gola sira íbar maze zaiyóre tíai táiban. Abdullah bin Jubairore hoódde, añára Uhudor moidanor maze kamiyab óileyo tíai táiban, nakam óileyo tíai táiban. Añára zetún foijjonto, añí nobiye zetún foijjonto laimto no hoi, etukkún foijjonto tuáñra gola sirar maze tíai táiban, lami no aiban. Añára kamiyab óileyo no lamiban, nakam óileyo tíai táiban. Hone hoiye? Nobi. Huzur sallallahu alaihi wasallame zettót maze hoóilo, tará zadde hozon? Zadde hozon? Ei seppá maçát táke dar hozon? 650. 650. 50 zon sáhaba keram ókkolore loiyóre Uhudor moidanor gola sira ziba asé, ibar maze tíya gorai dilo. Hotát gorí bóle Allar nobiye zebábe tortib dilo, zebábe tíya gorai dilo, zuddo zettót maze cúru óilo, sáhaba keram ókkole mara cúru dórillo de, en mara maredde. Maitte, maitte, maitte 3000 kafer ókkol bekkún bóle oinno mikká dái giyé goi, kessú mura goillé goi, kessú dái giyé goi. Etukkúnor maze Uhudor moidan bóle háli ói giyé goi. Sáhaba keram ókkolore loiyóre Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame bóle gonimotor mal ókkol feñça cúru dórillo. Gonimotor mal ókkol feñça cúru dórillo. Kafer hoçé? Kafer hoçé giyói? Dái giyé goi. Musolman kamiyab óiye né nakam óiye? Kamiyab óiye. Iín bekkín hontará dekér? 50 zone dekér. Kaferó dekér de hóra. Hontará dekér? 50 zon gola sirat asé de, ítara dekér. 50 zon úne zettót maze dekílo, éçe bútottún 40 zone hoódde bóle, hóde musolman kamiyab ói giyé goi. Musolman ki ói giyé goi? Kamiyab ói giyé goi. Ar éçe tákibar dorkar nái. En hoiyóre bóle musolmanor jomaat ól kafer ókkol bóle zettót dái giyé goi, hóde bekkúne gonimotor mal feñçar, añára kiyólla éçe bói táitam? En hoi aái zaito sáradde Abdullah bin Jubaire hoódde bóle, tuáñra nolamiyó nakam óiba. Allar nobiye ki hoiyé monot nái né? Allar nobiye hoiyé de kamiyab óileyo nolaimto hoiyé, nakam óileyo nolaimto hoiyé, Allar nobir ejazot sára. Tuáñra kiyólla lami zor goi? En hoiyóre mana goijjé de, mana no mane, komandaror mana no maniyóre 40 zon sáhaba keram ókkol bóle gola sirattún lami aái giyé goi. Ar asé hozon? Ar asé hozon? Kafer ókkol undi fisóttu sai táikki. 10 zon zettót maze deikké, kafer ókkol bekkún miliyóre, onor ki hoóde, thíki thíki bóle 10 zonor yíanttún cóhid gorí félai, éçakottún gola sira bái goríyore, Uhudor moidanor maze musolman ókkolore en mair diyé de, ekku mairor maze musolman ókkol ikká dikká dái giyói de giyói, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor muúntun duwá dato cóhid ói giyé hoódde, subhanallah hoó na. 50 zon zun di feçáil, éçe bútottún 40 zone komandar howár hotá no mane. Howár? Duwár. Macállah, buzedde hozonor? Dui zonor. Ek nombor Allar nobir hotá no mane. Dui nombor har hotá no mane? Abdullah bin Jubairor hotá no mane. No mani laimmé komandaror hotá no manani fai giyé Uhudor moidanor maze mair ekká háiye náki beci háiye forottún? Bout boro mair háiye de kiyólla? Komandaror hotá manani no fade. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam etukkúnor maze sáhaba keram ókkolore dhak marer, "Ó sáhaba keram ókkol, tuáñra hoçé giyó goi?" En hoi dhak marer de musolmanor jomaat ól Allar nobittún muúntun dat duwá nai de tolla. Manúic ókkolottún dat no táke de óile awaz thík táke né náki bec kom ói zagói hoón sai? Bec kom ói zagói. Allar nobiye engori dhak marer de sáhaba keram ókkole Allar nobir dhak ot no far. Allar nobiye ar uggwá sáhabir ata zettót maze dhak marat dilo. Kafer ókkol bekkún giyé goi, zuddó céc ói giyé goi. Etukkúnor maze sáhaba keram ókkol bekkún bóle zettót maze ailo. Allar nobi ek fura udda guccá no ói, ode ode cúndor cúndor hotá hoór. Añárar komandar óile, tuáñrar harone aziya mair há foijjé de hoitara, ar raite no náki bekkún morikkán fargara di felaito? No mate ká, raite no morikkán fargara di felaito? Allar nobiye sáhaba keram ókkol bekkún dhakiyóre cúndor cúndor hotá hoór, norom norom hotá hoór. Tuáñrar harone añár dat zori giyói de, tuáñralla bóli aziya fiça há foijjé de, prai 70 zon moto sáhaba keram ókkol cóhid óilo de, ín tin no hoór de, agor moto norom norom hotá hoór. Allah ayat nazil goijjé, sáte sáte ayat nazil goijjé de. Allar nobir hásolot gom lagiyóre Allah formar, فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Ó nobi, tuñí zodi tarálla sokto dila óita bóli, tuáñr dhákottún ki hoó de, sáhaba keram ókkol no táito, bekkún dái zaito goi, فاعف عنهم, ítararé maf gorí do, واستغفر لهم, tarálla bóliyore guná maf so, وشاورهم في الأمر, tuñí ze honó hamor maze tarár lói mocára goró. وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. Honó ekkán ham zettót maze erada gorí félaiba, Allar uore tawakkul goríba. إن الله يحب المتوكلين. Allah tawakkul goróinnare, bórusa goróinnare beci muhábbot goré. Subhánallah. Yiánottún añárar Uhudor moidanor gura mikká baiththá gorí hotá yiánottún ki buzílam? Amire jihad, jihador komandar keftin zibá asé, íbar hotá zodi no manedde óile kamiyab ói né náki nakam ói? Kamiyab ói né nakam ói? Ei hísafe añárattún murubbi ókkolor hotá mana foribó né náki no foribó? Ek nombor hotá yián. Dui nomborot hoiyúm óilam de murubbi ókkolor hotá no manile, manedde óile laf ki? Manedde óile laf ki? Musolmanor jamaat ól, jongo Bodoror maze 313 zone 1000 zonore fiçai di. Jongo Uhudor maze Allah pak Porwardegare alomor borkote forottún forottún mufassirine keram ókkole lekédde, kafer ókkol zettót maze bóle ikká dikká giyé goi, sahaba keram ókkol bekkún zama óilo, zama óiyore abar maramari dito saiyé, kafer tuwai no fai bekkún dai giyé goi. Mufassirine keram ókkole lekédde, onor jongo Uhudor maze yó musolman kamiyab. Jongo Uhudot musolman ki bóle? Kamiyab. Tofsiror kitab yián leikké. Óde onor hufiyatan jongo Uhudor maze musolman kamiyab. Kiyá? Forottún óde kafer ókkol ki giyé goi, dai giyé goi, tolla buli ore. Foilla to musolman kamiyab óiye de óiye. Musolmanor jamaat ól, jongo Uhudor maze 700 zone ho házarore fiçai diye? 3000. Ho házar? 3000. Abar oñá gottún jongo Hóndokor maze zaiyore 10,000ore 2000e, 10,000ore ho házar? 2000. Galeban 3000 falla. 3000 musolmane 10,000ore diye fiça. Ho házarore? 3000, 3000e 10,000ore diye. Endilla gorí fiça hát diyanolla kafer ókkolottú gom laibo né náki hóraf laibo? Gom laibo né hóraf laibo? Mulke Rumor bañdecáye bóle endilla gorí zettót bar bar fiça hár, mulke Rumor bañdecáye mani onor kafer ókkol toiyar gorédde musolman ókkolore maribálla bóliyore, onor toiyar goitté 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 yahá tok ki 2 lak foijjonto kafer toiyar goijjé bóle musolmanore maribálla, musolmanore maribálla. E hóbor yián Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hanot giyé. Kafer ho lak toiyar óiye de? Mato na, ho lak? Ibá óilde gozuwaye Muta óibo de. Gozuwaye ki óibo de? Muta. Gozuwaye Mutar maze nobi no za. Gozuwaye Mutar maze hon no za? Nobi no zaile íbare gozuwa hoó na soriya hoó? Te íbare gozuwa ká hoór? Sual gorá foribó né náki no foribó? Íbare tofsiror kitab maze gozuwaye Muta leikké de. Soriyaye Muta no leikké, gozuwaye Muta leikké de. Otoso íbar maze hon no za? Nobi no za. Nobi no zai baade yó kiyólla gozuwa hoóiye? Hóde íba Arobi ókkolor muháwara hísafe hoiyé de. Arobi ókkole hóde ekzon arekzonor lói, ekdháye arekdháye lói maramari dile íbare gozuwa bebohár goré. Ki bebohár goré? Gozuwa hísafe muháwarar maze bebohár goré. Ei hísafe hóde Muta hóde zaga yíanor maze zettót maramari óiye, ei hísafe íbare gozuwa hoiyé de, nobi giyé de hísafe ki hoiyé de no? Gozuwa hoiyé de no. Hotá gún buzí faillám né? Ebar kafer ho lak toiyar óiye hoilam? Ya 3 lak hoór, eçe goiya. Ho lak? 2 lak. Ho lak? 2 lak. Mone rakíyon. Allar nobir hanor maze zettót maze bóle hóbor giyé, Allar nobiye hoódde, añárar lói 2 lak kafer ókkol mukabela goríbolla mulke Rumor bañdecáye zettót maze toiyar gorér, etukkúnor maze bóle Allar nobiye ekkán ciçí lekailó. Ki lekaiyé hoón sai? Ciçí. Ciçí ekkán lekaiyóre sáhabi uggúare di feçár. Mulke Rumor bañdecár hañsé zaiyóre hoitó hoódde, zaiyóre hoógoi toratori, hoóde endilla foólai no goittó hoiyó, zodi foólai goródde óile obosta hóraf óibo. Eén hoiyóre foóila cúruttún dinor dawot dibálla hoiló. Ciçí loiyóre zadde cómot musolmanor jamaat ól Muta hoiyóre ze zagagán asé, Rumot zadde cómot maze Muta hoiyóre ze zagagán asé, yíanor maze foóñiccé de cómot maze bóle mulke Rumor bañdecár kessú fathi ókkole lof failó, sáhabi íbare átaiyóre bóle ciçígán zettót maze failó, ciçí zettót maze fori sailó. Cáte cáte bóle kafer ókkole sáhaba keram íbare bóle bañdí felailó. Sáhaba keram íbare ki gorí felaiyé? Bañdí felaiyé. Bañdí felonor baade Maitte, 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 yíanottún ó kafer ókkole musolman sáhaba keram ibáre Mouta hoódde zaga yíanor maze cóhid gorí felailo. E hóborgán Allar nobir hanor maze zettót maze giló, Allar nobiye hoódde bóle, ó sáhaba keram ókkol, gom gorí húciyar táiba, gom gorí húciyar táiba. Tuáñrar bái fólana sáhabire zibáre ciçí di façailam, íba uáre Mouta hoódde zaga yíanor maze bóle cóhid gorí felaiyé. Ehón ehón zuddó goríballa bóli toiyari lon dorkar. En hoiyóre bóle Allar nobiye nam luwa cúru gorílo zuddó zaiballa bóliyóre bóle. Allar nobir hañsé kúciye kúciye 3000 sáhaba kerame nam dilo. Hó házar? Hó házar? 3000. 3000 sáhaba keram ókkole nam diyére hoódde, ya Rosulallah, añára jihad goríballa, kotol ketal goríballa zaiballa toiyar así, hó lak loi rohón sai? 2 lakor mukabalat hó házar matro? 1 lakor maze hó házar? 100,000. 10,000e 1 lak ói zagói niki? 100,000e hó lak? 1 lak. Tar mani ítara hó cót házar asé? 200,000, 2 lak asé. Ítara óilde matro hó házar? 3000. 3000 sáhaba keram ókkol zettót toiyar óilo, Allar nobiye hoódde, ó sáhaba keram ókkol, tuáñrare aññí inti táite komandar basí di. En hoiyóre Allar nobiye hoódde, hoóde tuáñrar bútore aññí komandar banai dilam de, Hozorote Zaid ibne Haresa, zibá añár falok fua, Allar nobiye hoódde, ibáre tuáñrar komandar thík gorí dilam. Subhanallah hoón na bái. Zaid ibne Haresa rodiyallahu taala anhure komandar banai dilo 3000or maze. Yar baade abar hoódde zodi Zaid ibne Haresa cóhid ói zagói, hoóde Jafor rodiyallahu taala anhu komandar bonibo. Subhanallah hoón na. Abar hoódde Jafor rodiyallahu taala anhu zodi cóhid ói zagói, hoóde Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu komandar bonibo. Subhanallah hoón. Ar zodi Abdullah bin Rawaha onor komandar íba zodi cóhid ói zagói de óile, tuáñra mocuwara goríyore ekzonore ki banaiba? Komandar banaiba. Ebar ekkán hotá hoón. Zaid ibne Haresa cóhid ói zaile Jafor rodiyallahu taala anhu komandar óibo hoódde. Yíanottún Zaid ibne Haresa ye cóhid ói zaibo de yían ottá óiye né náki no fa? Allar nobir mugottún bair óiye de yíanottún no fa cóhid ói zaibo de. Fissá giyé né náki muúmikká giyé? Muúmikká giyé. Jafor rodiyallahu taala anhu cóhid ói zaibo de ottá óiye. Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu cóhid ói zaibo de yían ottá óiye. Ottá ói baade fissá no zai. Tinzon komandar thík gorí dilo, 3000or hoódde, tuáñra zaiyóre Mouta hoódde zaga yíanor maze age kafer ókkolore dinor dawot diba. Zodi dawot kobul no goródde óile, tuáñrar loi maramari dile, tuáñra ítarar loi mukabela goríba. Subhanallah hoón na bái. Hó lak? Hó lak? 2 lak. Ítara hó házar? 3000. Musolmanor jamaat ól, tará 3000 loiyóre bóle Mouta hoódde zaga yíanor maze zaiyóre nizor bái sahabir loi, sahabir bodola loibálla bóliyóre musolmanor jamaat ól Mouta hoódde zaga yíanor maze zaiyóre foóñiccé goi. Mouta zaga yíanor maze zaiyóre kafer ókkolore zettót maze dawot dilo, kafer ókkolore bóle zettót maze dawot dilo, kafer ókkole dawotore kobul no goríyore uldha maramari cúru gorílo. Sahaba keram ókkole yó maramari cúru gorílo, 2 lak loiyóre 3000 loi maramari. Maramari goitté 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 fottek sahaba keram ókkole komandaror hotá mani zar. Allar nobi bóle mosjidor memboror maze sai saiyóre sai táikke tarar obosta hondilla solodde. Musolmanor jamaat ól, Allar CC kemrat dahá far, nobire dahát asé. Hotát gorí bóle Hozorote Zaid ibne Haresa rodiyallahu taala anhu Moutar zuddór maze cóhid ói giyé goi. Yar baade bóle Jafor rodiyallahu taala anhu komandari gorá cúru gorílo. Komandari goitté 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 dui ek din baade Hozorote Jafor rodiyallahu taala anhure bóle kafer ókkole endilla bouta átot loiyé de cómot foóila dhen háttán haçi felailo, yar baade bam hát haçi felailo. Dhen hát haçi felai mottor bam áte bouta tuli dórillo, bam hát ó zettót maze haçi felailo. Endilla dhuwar boñçu loiyóre bóle engoríyore boutare tuli dórillo. Yar baade fisottún tir maitte maitte Jafor rodiyallahu taala anhur fiçor maze bóle ekkán ettór zaga uddá no accíl. Tir foitte foitte bóle Jafor rodiyallahu taala anhu Moutar zuddór maze bóle cóhid ói giyé goi. Subhanallah. Ki ói giyé? Cóhid ói giyé. Íbare Jaforor toiyar bóli hoó. Jaforor ki hoó? Toiyar. Toyyarun mani óilde beci uroinna, mubalaga siga toa di. Toyyarun, fa'alunor uzone. Beci uroinna. Hozorote Jafor rodiyallahu taala anhure bóle dunó hát haçi félai de tolla, kiyamotor maçar maze diyan fak dibo, ze di fak loi beci uri faribo. Subhanallah hon. Etolla ibare Jafore ki hoó? Toyyar. Jafore toyyar. Ya hozon komandar cóhid óiye? Duizon. Tin nambor maze bóle Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu bóle taratori jándagan usol tuli, usol mikká tuliyóre zuddó goitte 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 bóle Hozorote Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu yó cóhid ói giyé goi. Musolmanor jamaat ól, musolman ókkol beggún bóle sahaba keram ókkol mocuwarat boiló. Mocuwarat boiyóre hoódde bóle, ehón añárattún uggwá komandaror dorkar. En hoiyóre bóle Hozorote Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhure komandar banailó. Hare banaiyé? Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhure komandar banailó. Beci salak accíl bóle, beci zuddó gorí zainto. Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhu hoódde bóle, hoódde tuáñra dhendakorgún bandha goijjó goi, bandhakorgún dhendha goijjó goi. Subhanallah hon na bái. Manúic bodoli félaiye, bodoli félaiye mottor kafer ókkol deké né naki no dekér? Kafer ókkole hoódde bóle, un to eçakor no accíl, un hodún notun hondilla aiccé. Eçakorgúne hoódde un to notun hodún hontú ailé, un to eçakor no accíl. Hoódde Bodoror zuddór maze zeén niki fori bañdí bañdí hodún laimmíl de accíl. Endilla aiyér de falla, notun notun aiyér de falla iya. En hoiyóre bóle, dá curu dóijje kafer ókkol ho lak? Ho lak? 2 lak. Dá curu dóijje, dáitte dáitte bekkún zattar maze aigiyé goi. Prai galeban 7 din foijjonto zuddó goijjé de, matro 3000 musolmanottún, 3000 sahabi ókkolottún 13 zon sahaba keram cóhid óiye bóle, ar bakigún sóhi salamote nizor gór foijjonto wapes aái zai faijje. Subhanallah hon na bái. Ítarattún házar házar kafer ókkol mori giyé goi. Komandaror hotá mainné né naki no mane? No mato, mainné né naki no mane? Nobiye zeén hoiyé en mainné. Eçé komandar banai diyé de une zeén hoiyé en mainné de tolla. Allah pak Porwardigare alome onor 2 lak kaferor loiyóre 3000 musolmanore kamiyab goijjé né naki no goré? Etolla bóli zuddó zodi goitto mone saá de óile, onor zuddó zodi zaito mone saá de óile, añárattún ek nomboror maze murubbi ókkolor hotá mana foribó. Murubbi ókkol bolte ehón añárar kemfor maze onor Ruáingga ólor bútottún murubbi tuaito saidde óile, añára ek nomboror murubbi faidde boro boro alem ulama. Thík na? Boro boro alem ulama. Ar zuddór training prapto zetará asé, zetará onor komandari goríbar layek asé, zetará komandar asé, tarár hotá maniyóre zodi añára ki gorí de óile, zuddó gorí de óile, incállah añára Ruáinggare Allah kamiyab gorí fare né naki no fare? Allah kamiyab gorí fare né naki no fare? Accá, añí wazor cúruttu abar aái zail. Waz sana zille félai diye ya. Hon saito óile. Allah añárare ehónor maze musibotot raikké naki cúkot raikké? Waz hondi cúru goijjílam monot asé né? Musibotot né cúkot? Musibotot. Musibotot félai de bondare Allaye ducmoni goré de naki balair erada goré de? Balair erada goré de. Musibotot félaile manúic musibotot forile hoçoilla hoilam? Azirle félai diri. Hoçoilla hoilam? Tin dhoilla. Ek nombor cúkuriya goré, sobor goré. Dui nombor cúkuriya no goré, sobor goré. Tin nombor cúkuriya no goré, sobor no goré. Zetará cúkuriya goré, ítarar uore Allah especial ki nazil gorér hoilam? Rahámot nazil goré. Zetará sobor goré, cúkuriya no goré, ítarar ki maf goré? Guná maf goré. Zetará cúkuriya no goré, sobor no goré, tará Allah gunáttun firai ene saá de. Tiniyan bálai né burai? Rahámot gorón bálai né burai? Guná maf gorón bálai né burai? Yar baade zaiyóre onor gunáttun firi aiyón bálai né burai? Ei hísabe musibotot félaiyóre Allah bálair erada goré hoddé hotá yián buzí failam né? Onorar ekkán gótna yó boyan goillám. Yar baade zaiyóre Allah musibotot rakíle yó, añára musibotot táki endilla fúrai zaiyum boi de né, akérotor maze hoctho faiyum de né. Ó Allah, añárare en ekkán rasta dahái de, ze rasta bái añçile, ze rasta bái solile, añára duniyait ó cánti fai, akérotor maze yó Jonnotul Firdous faiyum de, jonnot faiyum de, endilla ekkán rasta dahái de sána. En hoiyóre sual goijjum de tolla, Allah sualor juab diyé de, ekkán bebsá mikká dahái diyé de, bebsá yián goríbolla bekkún toiyar no né incállah? Sodori yián goríbolla bekkún toiyar no né incállah? Tóile sodori yián goríbolla Allah pak Porwardigar alom formadde, sodori yián goríle onor akérotor somosto azabottún bóle Allah ki rakíbo? Basai rakíbo. Sodori yiánor maiddome ki rakíbo? Basai rakíbo. Sodorir maze duwá juz, howa juz? Duwá juz. Ek nomboror maze Allah de Allah Rosulor uore kamel bábe iman anon, kamel uggwá cóbdo ana foribo. Allah yiántun mutolok raikké, Iman aintó hoiyé dé, mumin ókkolóre dhakiyóre abar iman aintó hoór mani kamel bábe iman aintó hoór dé. Ek nombor Allar de Allar Rosulor uore kamel bábe ki ana foribó? Iman ana foribó. Dui nombor maze jan mal loi Allar rastat ki gora foribó? Jihad gora foribó. Allar rastat jihad gora foribó. Jihad goríbolla bóliyóre ek nombor maze añára saiyum de ki amir ókkolor ki mana foribó? Hotá manibó. Amir ókkolor hotá manile laf ki, no manile guná ki onorá dahái. Dunúa hoiyé din gótna boiyé din hádis córif, sóiyi hádisor maze asé. Ei hísafe añára jihador maze zaiyóre, incállah, Allar hókum zodi ódde óile, jihadot zai taza bukor rokto diyóre cóhid óibolla, incállah, hátta hátta zai sai, Allah añáráre kobul gorouk, amin hoón. Yíanottún bára bála amol, Allar nobittún, Hozorote Abu Zar rodiyallahu taala anhuye Allar nobittún sual gorédde, قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم, añí nobittún sual goillám de, Allah, ki, أي العمل أفضل, amol ólor bútore beci bála amol honnán? Allar nobiye formadde, إيمان بالله وجهاد في سبيله. Ére yó age iman aintó hoiyé, kamel bábe iman ana foribó. Dui nombor maze Allar rastat jihad gorón. Ei iín óilde bála amol. Ei hísafe bála amol yián gorí faribán to incállah? Bála amol yián gorí faribán to incállah? Allah añára bekkúnore cóhidi dorja dan gorouk, boro gorí hoó amin. Cúdu jihad goríle óibo náki nomaz ruza iín raká foribó? Yián age hoiyé, Allar uore iman kamel bábe ana foribó, Rosulor torika mozin kamel bábe sola foribó. Eén gorí soli baade jihad goríle Allah akérotor somosto cántittú basaiyóre jonnot dibo né náki no dibo? Étolla Allaye ó forottú zaiyóre hoiyé uwa. Keén hoiyé? وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم, yián tuáñrálla beci bála, إن كنتم تعلمون, zodi tuáñra buzíto sódde óile, tuáñrálla yáttun bára bála jinis ar nái. Yárbaade Allah pak forwardegar alome formadde, يغفر لكم ذنوبكم, tuáñrar guná maf gorí dibo Allah. Subhanallah. Bebsa yián goríle Allah guná ki gorí dibo bóle? Maf gorí dibo, يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Yárbaade cúdu guná maf goríbo de no, dordonak azabottún basaibo de no, Allah jonnotor maze dahil gorí dibo, hoódde subhanallah hoón no bái. Ei hísafe añára endilla jonnot faibolla, dordonak hostor azabottún basibálla mone hoón né incállah? Allah añára bekkúnore kobul gorouk, boro gorí hoó amin. Ei jihad goríbolla bóliyóre añí edde onottún buzá foribó de, onor báiyain zetará jihad gorér, tarár jihadot borkot aibólla bóli añárattún eçé din mozin sola foribó. Ki mozin sola foribó? Uzure hoóiye agottún, añárar maáhala ókkolóttun fordat táka foribó, cámir hotá mani sola foribó, maáhala ókkolóttun dindariyotor sáte sola foribó, añárattún dindariyotor sáte sola foribó, añárattún cesta gorát táka foribó, tarálloi zuk dibálla. Toi Allah añáráre kamiyab goríbo. Allah pak forwardegar alome añára fottek zonoré buzí buzí amol gorí faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoó amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bekkúne ekka istigfar fori, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.